Takulandirani ndipo ni nthawi ya zanyengo. Lero mbandakucha kunazizira kwambiri m'madera ena monga ku Mzuzu, ku Lilongwe, ku Mzimba komanso kudedza komwe kunazizira ndi madigiri 11 mongotchulapo madera ochepa. Koma nkhani yayikulu lero ndi ya mphepo yamwera yomwe ikuyembekezeka kuomba pa nyanja zathu kuyambira usiku wa mawa lino pa 21 June 2023. Ndipo tikuyembekezeranso nyengo ya chipironi m'madera ambiri kuyambira lachinayi lino yomwe ndi nyengo ya mphepo ya mitambo komanso ya chifunga, osayiwalanso nyengo ndithu ya mvula ya mawawa mwapo ndi apo. Koma mawa lino tiyembekezerebe nyengo ya dzuwa m'madera ambiri. Zonsezi kamba konena kuti usiku uno mpaka mawa masana tizandabe mphepo zochokera kumvuma. Koma tikuwunikira dera la mpweyo lemera lomwe tikuliona luzungulira apali, chifukwa ndi lomwe kuyambira lachinayi lino lizitumiza mphepo zochokera kumwera chakumvuma zomwe zidzachititse nyengo ya chipironi komanso mphepo yamwera kuomba mwamphamvu pa nyanja zathu. Usiku uno tiyembekezere nyengo yozizira m'madera okwera monga ku Zomba, kwa Vumbwe komanso ku Mzuzu, komanso tiyembekezere nyengo yopanda mitambo m'madera ochuluka. Mawatu kudzacha kwa dzuwa m'madera ambiri monga ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Blantyre, kusayiwalanso m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga ku Nkhata Bay. Tiyembekezerenso nyengo yozizira kwambiri mawa mbandakucha ku Mzuzu, ku Lilongwe komanso ku Dowa. Koma nyengo yozizira pang'ono tiyembekezere madera mchigwa cha Mtsinje wa Chire monga ku Nsanje, ku Chikwawa komanso ku Machinga. Mawa masana nyengo ya dzuwa idzakhala yopitirira madera ochuluka mchigawo cha kumwera monga ku Blantyre, ku Balaka, ku Mangochi komanso madera a mchigawo cha pakati monga ku Lilongwe, ku Kasungu, osayiwalanso madera ena mchigawo cha kumpoto monga ku Mzimba ndi ku Mzuzu. Koma mitambo yochuluka idzaoneka ndithu ku Karonga ndi madera ozungulira. Mawa masana kudzafunda ndithu ndi madigiri 26 ku Blantyre, ku Lilongwe komanso ku Kasungu. Koma nyengo yotentha pang'ono tiyembekezere ku Karonga komanso madera mchigwa cha Mtsinje wa Chire. Ndiye mkuja uno omwe ndi lachinayi ndipo pomwe tikuyembekezera mphepo yamphamvu yamwera kudzaomba ndithu pa nyanja zathu kuphatikizapo pa nyanja ya Malawi, ndipo nyengo ya chipironi idzakhalanso ndithu ikuyamba m'madera ambiri. Madzulo ano mnali ndine Ali Chipantho, akhala nozindikira dziwani za nyengo.